Билигин улуустарга муус ылыытын үгэнэ. Онон бу кэмтэн саҕалаан дьон-сэргэ ыраас уунан хааччынар. Таатта улууһугар биирдиилээн дьон муус ылыытыгар номнуо таҕыста. Сиһилии бу туһунан Жанна Бурмистрова. Нэдиэлэ эрэ аннараа өртүгэр балык томмот ириэнэх эбит буоллаҕына, аҕыйах хонук иһигэр халлаан хам ылан, тыа дьоно барахсан кыһыны көрсөр түбүк үөһэ түһэбит. Ааттыын киэҥ эбэҕэ сыллата муус ылан ууланар киһи элбэх. Мууһа ырааһынан ханна да хайҕанар буоллаҕына, быйыл тааннаан дьону икки бүк түбүккэ түһэрбит. Ну быйыл бу киэҥ эбэбит мууһа арыый да тааннаах булан биэрдэ, ол ити бастакы ылан көрөн бараммыт арыый ортотуттан ылар буоллубут, таана суох ирин көрдьөөммүт. Онто таана суох ирдэрин бааллар эбит ааһа, ону күрдьэн биэрдэхпитинэ тоҥноҕуна хайы суох этэ буолла, тааннаныы суох этэ буолла. Мууһа уонна арыый чараас эбит пока. Сэргэстэһэ ыла сылдьар уолаттара хаар хойуутук түһэрин саҕана талбыт сирдэрин анаан күрдьэн барбыттар. Онон муустара дьэп-дьэҥкир. Үөрүйэхтик сып-сап туттан, көрүөх бэтэрээ өртүгэр мууһу өрөһөлүү ыла охсоллор. Тааттаны көрдөххө кирдээх оҕус курдук дьахайдара оннук диэн көрбүппүт маарын. Оннук тигду. Уонна бу сылаайа киэҥ эбэттэн ылабыт биһи. Киэҥ эбэ уута ыраас курдук биһи көрдөхпүтүнэ. Дьэ бу курдук улуус-улуус аайы ким туох сатабыллааҕынан кыһын устата туттар мууһун кэчигирэтэ кэккэрэтэр үтүө күннэрэ тураллар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.